cousin. But yeah, so look like a some inna dem bracket deh. A some inna dem bracket deh. Something mi tell yuh, man. The boy no, 25 grand partner, no 30 grand partner, big partner. Everything, not even a juice him nuh buy out. Who a seh about 800 US? Who a seh that? No, if a 100,000 him get a 800 US. Oh, 800. But look like one big partner though. Dem nuh want nothing, dem rich. Oh, seh that about eight, okay. Yuh know what good thing about it? Mi glad seh Sharon come talk. Because mi have rent fi, mi have, yeah, mi did see the screen recording. Auntie have shop. Auntie have shop. Bad mind. Mi hear him a seh that nuff time, auntie fi true seh, but yuh have shop. Why him a seh that? A that mi a seh, why him a seh that for? And him nuh have no ambition, yuh know, and him nuh want nothing. Him have shop too, yuh nuh see him a put up three chicks and sitten too. No man, a long time video that. Oh. A somebody go dig up the video and dem a tease him bout it. Mi know him bad mind. A tell the people dem bout auntie a shop, auntie a shop. But auntie, him nuh want nothing out of life. Yuh nuh see dem help him fi start business and him sell the shirt dem two likkle time and him stop. Georgia. Georgia. When the man bad so, man, how him bad so fi a old man? Yuh know seh him nuh want no business. Him nuh want do nothing fi himself. Him just want beg every day. Beg and fuck and eat and drink. Yeah, him nuh want, yuh know seh him T-shirt business, fi him T-shirt business not even last no time. Yeah, him mash up. Him nuh want do nothing. And when nobody ask him bout it, him cuss dem. But come off a this, come off a this. And worse, him go block Dana and go done Dana too, 'cause Dana did a go help him with the business, yuh know. No. Him go done Dana, so Dana nah go help him. No more class, we know, but him can't stay there. He can't stand there go on class. Him can't seh nothing bout yuh auntie, 'cause him nuh know nothing bout yuh. Can't seh nothing bout auntie. All him can seh is old man. Auntie, auntie. Auntie, my old man. Sniper deh wid yuh, hear? No boy, hear? All him can seh old man from Saint Thomas. Him nuh know nothing else bout yuh auntie. Mi nuh busy wid him. Him nuh know bout yuh. You have a bed and him don't. I don't busy wid him. Anything yuh want do, him have a bed though. Him don't even have a bed, how him a go have dead? Him still inna a likkle place wid the AC. No, a fuck shop him. Mi block him off a my page, yuh know. It look like a catch him a catch somewhere, 'cause him can't even talk. Inna the fuck shop. So how him can't talk? No, him used to talk inna the fuck shop and go have excitement in the man. Which part him deh now? Him can't talk a night time. I just chat him a chat. He nuh know nothing bout mi. And he already a class mi already, so he can't stay there. Him a class himself. Macka Diamond deh round him. If Macka Diamond did mean him good, man, she coulda seh, "Derrick, so a likkle piece a spot deh, we could go hunt." Hear this a somebody about all him can seh bout is auntie wig want change. Hey, stop it, yuh know, yuh we a talk bout auntie wig want change. Yeah, but that nuh nothing because I know mi, but that nuh nothing. Auntie nuh worry bout we. Auntie a nuh young gyal. Just last thing this, yuh know, so mi like that ear deh weh auntie have on now. No, no, auntie a nuh wig. Auntie a nuh young gyal. A auntie signature wig that, a it mek we know her. That one yah nice weh yuh have on. Right true. Once we see the wig, we know seh a auntie. Yeah. Hey, Danny Good, as mi class yuh fi auntie, yuh know, yuh nuh have no behavior. Not true, but only thing dem can seh bout auntie wig want change. Nothing. Anybody want seh? My auntie alone. Can't bother with that, Danny. Anything they want seh, they can say it. I don't care. Damn, my auntie alone. Damn. What is Danny Goodas? Oh, Danny Goodas. Anything him want seh, him seh. Like, I don't feel money I buy my wig. All him can. Danny Goodas with a likkle face. Boss lady. Yeah. Boss lady. A England my mother live, yuh hear mi? Yeah. Right true. And mi used to collect barrel all three time fi the year. Of course. Mi a get money till, when name deh? Western Union block yuh. Yuh hear mi? Yeah. Swift Cash give mi big bucket here. I collect the most money fi the year. Couple of wow. Can chat to your auntie. Let mi tell yuh something. Mi a nuh no kabba kabba lady as a man see mi pon the app, yeah. Never want tell dem, but I'm glad you tell dem. Mi just want tell dem mi business. And mi don't want yuh tell dem no more of yuh business. Alright, alright. 'Cause a that dem want yuh do, yuh know. Dem want bring yuh down fi yuh come talk yuh business. A two house mi have. When that sniper deh come show yuh, come tell yuh otherwise yuh can't come. And two shop, and two shop. And two shop. Yuh go like yuh left out the shop. Yeah, so mi deh, a mi new kitchen weh mi build. And the new kitchen that. It never done yet. Auntie, man, a mason man, yuh know, people. Good, good mason man, yuh know. Top mason man, yuh know. So yuh have to live nice and clean. Oh, nice and clean. Nice and clean. No shit inna plate business. Mi house nice and clean. That's why mi a tell yuh, mi nuh know how yuh come by fi mek this a man yah a deal wid yuh so. A bad mind him bad mind yuh, auntie. That's a businesswoman and What a whole heap a fake page over here. Yuh know mi ambitious and mi a business. Mi nuh want nobody feel like seh mi a fake page over here. Yeah, because Saint Thomas. And auntie work come off a this. And she fi come off a this. And him come over here a while ago, but him intent nuh good. 'Cause mi know a come him come fi trade. Mi block him, mi block him when him come on my page a while ago. Yuh block him now? Him fi go, man. Him not a manners man. Oh, yuh fi come a size up wid a big woman and call her big old woman. Yuh out a order. Him over here pon fake page, him a germs. Fucking out a order. And mi know him a go mek video by later, auntie put up fi di whole a wi. Derek is a germ. Derek is a germ. Here comes the cherry, yo. I'm tired of the same story every day. Suck pussy, suck wid boss lady, sodomite boss. Mi tired of it now, so it nah move mi. Exactly. But inna business wid weh him want seh time dirty slimy mouth. True di woman a play wid yuh enemy, yuh a come class di woman, yuh out a order. Yeah? Out a order, man. A true, no, man, a true Shamar roll out him file. A dat a bun him. Shamar roll out him file. Oh, cool, man. Him fi know him limit, man. Everybody tired a him pon di internet. Nah, no limited. Seh yeah, nah, no limited. Him can't stay. Nuh know nothing about mi. Oh, Lord. Mi have my house, mi have Sniper in deh, come show mi house. Yuh hear, Sniper? Dirty bungle. Yuh have mi man, easy man, auntie man. Yuh know yuh have yuh don man. Mi deh yah wid yuh man and see seh wi have two diva inna di box. Right, true. How do yuh want? No pussy test. How do yuh man? A long time I tell yuh fi run di bwoy, yuh know. 'Cause mi see seh it a go come to this, but yuh never hear mi. But anyhow, yeah, wi a go cancel him. Anyhow, him come and gwaan like him want diss auntie more than how him diss her already. Yuh just send two man from Saint Thomas a town fi beat out No, wi live near. She nuh haffi send nobody fi auntie laugh. Auntie, no, mama, wi nuh haffi, mama, wi deh right a park. One phone call. One phone call. Yuh hear dat, Derek? One phone call. Yuh get lick. One phone call, and that's it. Yuh hear dat, old man? 'Cause di bag a chatting nuh go nowhere. No, mi seh him know mi. Yuh see mi laugh, di bag a chatting nuh go nowhere. Mi seh him know mi. Mi a tell unu seh him know mi, that's why him nah have a ray. That's why mi stop post pon internet wid him, 'cause mi nuh have time fi dat, yuh understand? Yeah, wi don't never waste my energy go talk about him. Mi nah toe to toe with him no time at all. Toe to toe wid nobody. Because only yuh a go be one intelligent person, yuh a go argue wid somebody weh can't read. All right. 'Cause dem cannot read, yuh know. Yuh notice when him write nothing. A people write di caption dem fi him. But him write some a dem and dem not English. Mi seh, dem can't read. As mi seh, yo, from di man start a bring auntie inna certain mix up, mi tell auntie seh auntie leggo him. From auntie a play di match and di girl dem over deh, Bad Money and Pepper dem a shoot fi auntie. Auntie, bumboclaat now. Bumboclaat now. Who this? No, Pepper, people deh a long time, man. People deh a long time. Jah, wow, yuh seh, it's a girl, yeah. All right, it start from di girl, yeah. So mix up wid it, him a talk some pig story. And this man, di girl dem. Listen, him seh mi fi talk one story di night. But mi never did know seh him and Pepper inna, mi never did a call to mind. So mi just a talk bout di story. Then, yeah, how dem a gwaan, and di people dem start send di gift dem come gi mi. And how dem a gwaan, then di people dem go back now go tell Pepper. Pepper start cuss mi. Yuh see, I don't cuss Pepper, yuh know. I don't seh nothing. Miss, all mi do, mi blame miself, mi seh mi wrong. But mi da class yuh too, 'cause yuh and di enemy deh over deh a chat. And mi know weh him do it for. That's why mi did try mi life and seh, auntie, yuh need fi apologize to di girl dem. Auntie, I want something I seh quick and run left yuh. Mek mi tell yuh something, yuh a big woman, yuh come pon TikTok fi look likkle money. Nuh mek Dirty Derek come dry and nuh passa passa mek people see yuh a town and lick yuh. Yuh a big woman. Alright. Nuh come inna careless people friendship and company. Careless people a careless people. Yuh live inna house, yuh can't mek somebody weh nuh live inna house come cuss yuh. Derek a dirty tacky batty man, yuh a big woman wid yuh pickney dem. Yuh think seh when mi old like yuh, mi waan see my pickney dem come see mi a play wid batty man? Real talk. Yuh bigger than. Auntie son go Saint Thomas Technical, dat a di highest. Come over here, fuck. Worst Pepper reach, him a go find over here now. Where di fake page him over here? Come. A Pepper mad him. Di whole a one auntie, one auntie. And yuh see mi, man, leave, man, one auntie. Top up di live, top up di live. And Miss Tipler shop and Miss Tipler beg. Di whole a bad mind, bad mind, him bad mind. Bring her down this morning, yuh see. Well, come off a this, gyal. Come off a this. Yuh know, from mi know Derrick a nuh good somebody. Not even when him do to mi, yuh know, because when him a cuss mi and tell mi bout fi mi pickney dem, dat nuh do nothing. And when him come out and seh Boss Lady pickney a handicap, bredda. What's that, Brighty? Yeah. Disrespect, him disrespectful. But dem seh di man nuh have no pickney, so him wi seh anything come out a him mouth. Pickney, yeah, yeah, yeah. Auntie, mi a go mute. Gi mi 1 minute. Mi son deh a Florida live good. Auntie, mi a go mute and everything and mek him see seh mi inna yuh box and mek him come. This man, di girl dem. She block him already. Mi block him unless him want next page come over here. Him have whole heap a page a watch yuh, auntie. Yuh hear mi seh him full a fake page. A 16 page mi block fi him, mi seh. 16. Well, mi nuh business wid him. Oi. Mi done wid him. Well, auntie a bring him down today, today. And when she bring him down today, tomorrow is a different thing. She a bring him down today. She tired a him now. Yeah, yuh talk today and yuh done. Yuh nuh come back bout him another day fi hype him up. Yeah, yuh want him know seh a it this and yuh done. Yuh tired a him, yuh tired a him. Mek him know yuh tired a him. Everybody inna yuh box who want come inna yuh box, but she and di old lady. Auntie, as mi seh, if yuh go put nobody inna yuh box, mek sure yuh put who yuh know. Yes, yes. Good. Fi gweh, man, yuh cyaan come a diss di woman and yuh and her deh pon live a play match every day, every day, day and night, day and night, day and night. Alright, mi inna comment section. Out order and bright. Him nah have no Yuh think him a go come? Him nah go come over yah. Him nah go come over yah. 3,001. 3,000. Mi nuh think him a go come over. 510. Out of order, but come off a this, old man. Come off a this. A so him stay. Bring down everybody. And yuh one five. Yo, it come like him never crystal. Guys, unu tap up di screen and bring Auntie to 10K likes, or unu come off a di ends. Left di ends if unu cyaan tap di screen. 'Cause some a unu Auntie, we know yuh have yuh ting dem inna yuh house. All a two TV mi have. Yuh have yuh bathroom, yuh have living room, yuh have everything, Auntie. How are you? Yes, veranda, mi a go A nuh rent house, a yuh house weh yuh live inna. And him did have a house. So mi nuh know if yuh mek this a dirty man yah a come like him waan bring yuh down. Derek, do dat and beat Auntie. Do dat and beat Auntie, Derek. Mi know di big brown famous bedhead man. Oh, a king size be sleep on. Mi see it early morning time. Oh. So mi nuh want look at kaba kaba gyal. And yuh see if yuh never block Island, yuh see if yuh never block Island TV, she woulda screen record this and put out a warning fi him now. Seh Auntie do dat and beat Auntie. And yuh block di girl. Nuh like dem. Because him a tell mi block Island TV and a chat some sitten. Oh, yuh fi mek somebody weh nah contribute to yuh house a tell yuh weh fi do. Thinking old man. Yuh look how long mi and yuh a friend. Yuh never send mi $100 yet. Unu nuh see seh di whole a unu money a go to man. Oh, listen now, him seh him a bawl. Pan voice note seh him hungry and him old. And di man him hungry, di bwoy him hungry fi buy peach and cream. Auntie, wait now. Mi a tell Auntie this morning seh, oh, him fi homeless and him a get money. Mi nah get no money pan TikTok. Mi nuh come pan TikTok, him a mek money. Weh dem nuh money deh deh? A strategy weh him use fi tek weh unu money. Every day him homeless, where's those money? Mi a tell Auntie seh him a eat big food and a gwaan and mi nah eat big food. Nicki Minaj give him di shirt business, it a gwaan. Mi hear seh him a pay man rent, yuh know. Of course. I wish Mishi Boo this. I might one A di same Mishi Boo. A mi same one, Queen. Di one dem mix up, whatever. Yeah, mi same one. Yeah, why yuh change yuh name? Little girl, mi a go beat yuh, yuh know. A Derek she fraid a mek she change di name. Mi a look fi her and mi cyaan find her. A mi same one, a mi name Distance, yuh know. Mi distance mi cyaan bother wid her. Every minute she change her name. Every minute she change her name, 'cause she nuh want Derek recognize her. A nuh Derek, a di undercover batty bwoy mek mi change mi name. Because she always come inna mi box and mi a look fi her. Auntie block Island TV fi Derek Morgan. Pull dem, pull dem. She, mi block Rosalie and mi going deh go pull her. Pull it, pull her. Mi tell Auntie fi stop mek Derek, mek draw weh her gift, run weh her gift a dem. Mi tell her this morning. Yeah, but can't say no Queen like how yuh over here, yuh know. Auntie, mi nuh business. Mi talk di truth. Derek nuh know nothing bout mi. Derek nuh know nothing about mi. Mi talk di truth and done. One tan tan queen. No pussy test. Mi nuh come pon di app, yuh know, beg no friend, yuh know. Mi come pon di app when mi bored, pay too much and go. Auntie, Auntie have got unblock her. When di live done, she unblock her. Auntie, when mi a talk to yuh, mi ever seh tap up mi screen and gift mi? Never. Mi nuh beg nobody nothing, no. A true, 'cause mi deh pon a Mi nuh gi nobody nothing fi put down. Mi nuh hungry, and yuh know that, yuh know that too, Sniper, mi nuh hungry. Stop it, no, mother, sir, mi nuh know. Come fi yuh live, yuh send mi gift. Brother, mi nuh know how Derek fi a tek liberty a auntie, and auntie have a business place. Auntie wi help people inna Auntie and Black Island TV. Auntie is your friend. And yuh mek mi know auntie. Yuh, That's why mi a defend her to the end. Yuh mek mi know auntie and mi love auntie. Mi nuh know auntie from nowhere, mi love auntie. Anytime him text yuh phone, Queen, block him. Nuh mek dem use yuh and Him a send video and this and that and that. Mi can't, mi nuh even look pon him. I don't look pon him. Wicked and wicked and Mi nah no money, mi a look money. Mi a go Jamaica. Mi a go Jamaica soon and mi a look money. And mi nah look no money from him. Every day mi watch him, yuh know. Every day him deh pon live and him a get gift. Mi see pon For You page. Timberland the boy wear, him haffi buy Timberland shoes. Hey, yuh see, yuh know the store weh name Fierce by Dre? Yeah. A bare dem clothes deh the boy wear mi hear. Right, true. So the boy, one boy did talk over Miss Blinger one day, and then mi da talk over Miss Blinger, and mi da listen. Mi have every record on my TikTok. If yuh nuh waan go hear the big satire with him and Rosalie dem and him matey dem over Miss Blinger, I have everything on my TikTok. Then mi never did deh pon the live when mi come. Mi have it, 'cause be a screen record, screen record. When dem beat out him nastiness, dem nuh fi come bawl pon the app, 'cause him a go get it. Mi, and him come up inna the box. As him hear mi pon the live, him come up inna the box and start. Mi have two son, mi have two son, and mi raise dem good. That's the only thing mi can seh. Mi raise dem good. Him mek Rosalie rough mi one time. 'Cause mi go add Rosalie in night, and Rosalie seh, "No, mi a big woman. Mi a big woman, if mi should never rate, mi shoulda diss mi. Why mi mek Derek?" Mi seh mi never tell Derek fi block yuh, him was moderator over deh. So, one day mi bring him over mi live and him, the man dem see him and the man dem cuss and seh dem nuh want him over deh. 'Cause a pure shame come over my live. Yeah. Mi nah go jeopardize my friend dem fi him. So when him run with my friend dem, mi nah no friend. And when him run with the man dem weh waan gift yuh, it a go look bad. And when they blame dem, diss him up and him a come from blame dem, like, blame dem, the fan. Derek Morgan, mi see the screen record, mi never catch it, mi see. Nuh have a mind a yuh own, yuh know. Mi tell her. And true, yuh talk, Shaki. Yuh remember when mi over live, I shoot him down fi her Shaki and she can't even tell wi thanks? Can't even seh thanks. Wi never tell Shaki fi gwaan. Here, yeah. Because a him. Mi nuh know weh Auntie a gwaan like him have secret fi her. Auntie a gwaan like him have secret fi her. And him nuh know nothing bout yuh. Send out a message, mek the people dem know seh yuh done with him, Auntie. So all who did cut yuh off can come back. Leo, turn on the TV, man. Yuh can screen record it, yuh know, so just talk. Boy, send out the message give him. When yuh ready to start. Send out your message, Auntie. Yuh a big woman fi dem careless boy dem. Oh, dear, mek a big pussy boy, old boy know. Just tell mi when yuh ready to start. Yuh afraid of him? Yuh afraid of him? Afraid of him, man. Want mi to send out a message then, can mek put up some just squall bout yuh. If she a go send it out, mi will start. Mi a tell boy go fi him phone and mi can't even see it. I know mi can't see something when dem put dem up. Yuh go send out the message, yuh will see it. Send out the message when mi mute my mic. Pass the money and send it out. Seh big pussy boy. Yeah. Yeah, yuh ready fi message? Of course. Yeah. Why yuh beat him up? Why yuh class him? Ready, Queen, ready, Island TV. Gwaan, Tuna. Island Orange. Start now, Auntie, weh yuh have it pon? Yo, mi tell yuh something. That's a class, yuh know. Let mi tell yuh something. Mi really deh so wi class somebody still, yuh know. But mi a go want fi mek yuh know seh Derek Morgan, let mi tell yuh something, man. Yuh nuh haffi deal wid mi, mi nuh haffi deal wid yuh. Mi nuh haffi play no game wid yuh, and mi nuh haffi deal wid yuh. 'Cause let mi tell yuh something, see, batty man, mi nuh deal wid batty man. A true mi only deh pon the app, so mi deal wid yuh. But mi nuh deal wid batty man, and mi nuh batty man, and mi nuh lesbian. So mi nuh deal wid, let mi tell yuh something, man. A long time people a tell mi bout yuh and tell mi fi drop yuh. But being as how the app, so mi nuh seh mek mi go and play wid yuh. But I don't know, mi not, yuh know, weh yuh come talk bout old woman, yuh old and mi, yuh old till yuh tired and yuh nuh live down weh. Mi have mi nice house and mi nice pickney dem and mi nice everything. Car, mi pickney have car, one a mi pickney have three car him have. Let mi tell yuh that, mi nuh like talk mi business pon apps. Three car, the biggest one have. Mi a use people money fi my man. Dem hear mi a talk dem business pon di app. Yuh nuh have nothing. Yuh know a two house mi have, yuh nuh have nothing, batty man Derek. So yuh can gwaan bout yuh business, a come talk bout auntie, a come talk bout auntie pon TV. I don't have to deh pon this and beg. Because people gift mi without mi beg people first time. A yuh call mi fi a beg, 'cause mi come hear yuh a beg, that's why mi a beg too. Yuh broke mi inna di begging thing, Derek. Yuh broke mi inna di begging thing. Yuh broke mi inna di begging thing. Every day yuh nuh live nowhere. Mi live somewhere, yuh nuh live nowhere. Yuh nuh live nowhere, mi live somewhere. So yuh can't talk to mi. Every day yuh a di batty man, yuh inna problem. Mi a nobody nuh inna no problem. Mi a nuh batty gyal. Mi straight, yuh lean. Mi shoulda never play wid yuh from first. 'Cause somebody a go seh, "Oh, mi a play wid batty man if mi a go like mi a batty gyal." Mi a nuh batty gyal. So yuh can't deal wid mi. Yuh can't deal wid mi. No time at all yuh can't deal wid mi. As long as yuh know mi, don't see mi and don't deal wid mi. Block mi off yuh page, 'cause mi a block yuh off a my page. And mi did delete yuh number already. So yuh can't delete mine. Nuh have nothing fi do wid mi. Yuh hear mi seh? Nuh have nothing fi do wid mi. 'Cause yuh don't know mi, mi nuh know yuh. Stop call up mi name pon di app, yuh hear mi seh? Alright. And no mi go wid nobody like yuh. No way. Nobody nuh like yuh no way at all. And yuh mek mi and Rosalie fall out because yuh a talk bout mi soon come on it. Yuh a go talk, a call up mi one name. Yuh a bad mind Miss Triple, yuh a bad mind Rosalie, yuh a bad mind Jaden. Yuh a come talk bout di people dem nuh even know Blam dem, but dem a send gift come. Nicki Minaj nuh know Blam dem, but Nicki Minaj a send gift come gi Blam dem. Yuh bad mind. Yuh a likkle bad mind old man. A see seh when yuh see mi a get gift, yuh a jump off. Yuh is bad mind. Mi nuh have nothing fi do wid yuh. And mi a talk dat from mi heart. Mi nah just talk dat from mi mouth. And everybody a go see. Him is a bad mind old man. Mi nuh have nothing fi do wid him. Him mek mi block di whole a mi gifters. Dem only deh pon di apps like a fool and nah get no gift. It a sweet him. And as him see somebody else come gift mi, him jump off. Mi nuh have nothing fi do wid him. And mi tell a man every day, mi can come off a dis too, yuh know. Mi can come off a dis. And yuh fi go down. Derek Morgan, yuh fi go down. Yuh damn bad mind. From before mi come pon apps, mi hear seh inna newspaper ad bout a look something fi live. Yuh nuh see a now yuh can't go no, yuh can't live nowhere. Yuh nuh see a now yuh can't live nowhere. Yuh fi go down, man. Yuh fi go down. Yuh can't live nowhere all now. Anywhere mi want, mi can go live. People a seh nah nothing, and dem a seh di rent, weh place dem weh live inna, dem seh a fi him. And dem a go like a rent him a play. Although mi never throw a lie. But him nuh have nothing. Mi have my things dem. Mi have mi something dem. Oh. Everybody see mi pickney dem page. Dem can go check out my pickney dem. Dem can go check out my pickney dem right now. My two son weh dem page bigger fi mi. Mi one son, mi nuff a unu must a watch him already. And good a nuh know seh a fi mi son, him name Top Class. Dat man deh pon di, all pon Facebook in deh right now, a mek him video dem or something. Di man deh page big and fi mi nuff, nuff time. Di man deh YouTube page big. And unu can follow him pon YouTube, Top Class Bird. Look pon it and yuh can see a Mister Son him or something pon dat. My pickney dem page big and fi mi. My pickney dem must over 40,000 follower, di other one deh have. Di other one have much in follower, mi have di less follower. And mi soon reach 10,000. Worry yuhself, Auntie. Island TV a go hype yuh up. Of course. When him cuss yuh, all him a go do a mek yuh get followers. That's all. That's all. Come on, that's why mi see follow mi just all a go. Yuh win, yuh a go win, him a go lose. Of course, 'cause mi a good somebody, mi a good And we come over yuh life, come help yuh nice up yuh life, and mi a nuh like a kaba kaba gyal. Too much time mi go out, people a seh, I would meet mi one girl, a seh, "Auntie, mi like yuh page, 'cause yuh page nuh inna no mix up. Yuh page nuh inna no," and she waan come mix mi up. And nuff time I try fi talk, mi a tell seh mi nuh inna di mix up, yuh know. 'Cause all him deal wid a mix up, yuh know. Him all about mix up. When him mek video put out seh Auntie gi him all a mix up dem pon di app, weh him miss out pon. But seh him love mix up everybody, a so him stay. How go gi mix up pon app, mi nuh know about nobody. Bronx, box match. Him lie like nobody pon di apps. Him lie. Mi come a do mi likkle gang, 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 gang. And a so di people dem see mi a like, mi a start gift mi. No, no, nobody pon di app.